Mae Ciwion flwyddyn ma. Credu bod rownd efo 40 i gael mae 1 iar na fyd. Fi'n credu bod legal number i gael ma. Wel mae hwnna mynd i bod yn... Dim mynd i bod yn wir mis nesaf fi'n credu. 1st of October. Maen nhw jyst treulu gadael bois fel fi fod. Maen nhw moyn gwybod faint o ieir sydd i gael am unrhyw bird keeper, regardless o faint i dan nhw. So yn lle o over 50, any bird keeper. License of premises fucking... dyle fi treol dim y regi, ond mae fe'n ratlan fi lan rhywfaint. Sa'n credu bod busnes dyn nhw'n neud e. Ond fi'n gwybod bod falle bach dros 20 o astrolops i gael. A tro dwsen o speckled Sussex, cwpl o speckled a cwpl o Rhode Island. So ni'n hofran rwle byti 40 fel rinco'n cysgodi nôl man hyn. Mae hwn yn rhywfaint o jol salad yn salatin, type box. Alle fi wedi gweithio fe'n well, ond des i ben a fe'n dod diwedd. A gath y Ciwion ma mynd mewn wedyn, wedd rhy hwyr i roed stwff cig mewn. Mae'r ceilogod, mae'r ffowls yn drom lan yn gwrdd. Fi wedi lladd sawl un o'n nhw nawr. A hwn ar yr ail batch wedyn. Mae cwpl, fi'n credu, i'n edrych 8 to 10 pounders yn dod o'r rei fwyaf. Mae tipyn o'r gwanod yn 5 or 6 pounders, ond na fe, ni'n mynd i do ben hwnna gyda'r gobeith blwyddyn nesaf fydd system di seto lan a plycar a popeth a fi popeth yn mynd yn gloi, ond gen i weld beth i na fel arfer. Fi'n dowto eith bethau gweith fel ydw i'n gobeithio. Ond na, mae hwn yn beth wedes i, oedden ni'n treial y ffilm ond fach o gweithio fe, nes i dim rhyw lot gweithio'n rhoi glaw a ddim rhyw lot o amser da fi. So mae'n 8 by 12, so 810, a mae so mae 810 gan Simon 2 trodfedd a hanner neu 3 trodfedd neu llath. Sa'n gofio, ond mae bach yn uchel da fi. Mae lot o nhw bach yn sielach fel 2 trodfedd neu rhywbeth. A maen nhw'n sort broiler drinkers yn di. Wel, mae turkey type plus on drinker da fi. A mae'r enco bach yn uchelach, so mae eisiau bach yn fwy o lle arno nhw. Bach mwy o gwaith i mystyn mewn, ond dim byd significant. Peth gweithaw, chi ffeili just gael... Sa i di gweithio fe reit ychydig bod sheeten just yn mynd y gros fel co. So mae just rhaid gweithio cuts fel co a lan a sections. A wedyn weith wedyn, mae fe'n 8 trodfedd y gros a fydde fe wedi bod well bod e bach yn cilach. A falle bod e fel 48, 80, oh god no, so fi'n 8 foot 2 neu rhywbeth, achos bod fi wedi mesa'n lan a bethau. Fi'n credu bod camera dim o lan, sa'n siwr. So mae bach yn llydan a falle bod i bach yn hir fyd, sa'n cofio'n iawn. Mycan lan yn o bunch o dimensions. So fel chi'n gweld, mae eisiau planc arna i mynd hyn. Planc wech modfedd arna i mynd a'r allan o'r gap a bethau. Mae digon da, sy'n byd i torri mewn iddi eto. Mae electric fence da fi tu fas, achos fe cyffile mewn ma. A fi still yn ofni'r cadnoed a bethau. Mae'r un i'n eitha vicious lenni to. Ond, na fe, maen nhw'n weddol hapus mewn na. Maen nhw'n weddol saff. Rhaid i gael dim problem dy bird flue. Mae biti di paso nawr, ond na fe, maen nhw still yn cloi lawr, ond o'n i am fucking am ryw mind my language yn fe. Ond na fe, na beth sy'n mlaen da fi eto hwnna. Mae'r
Mae stwff arall i gael at different location a ar cig gwaniaeth location. Gwmynt ag dwi wedi darllen, fi'n credu bod yna'n workaround os bod waniaeth premises da fi, olfo falle bod e just in your care a wedyn fi'n neud yn cymryd yn wrong ffordd na wedyn, ond mae premises and in your care i gael, so I is keeping things on different premises and I is hoping for now that makes it sort of legal. Nes mlaen, wel, sa'i mo, fi really dim moyn rhaid register anda nhw. Mae fe'n wael a da defyd y bethau'n barod pan mae jawl mae rhaid registra'n ieir o holl bethau to. Wel, ie. Na fe. Rwyt gwmynt o ffyrdd well i galled gwybod beth i ieir y bethau pan mae rhaid fforso bobl. Nes oes mai, so, da'n o'r many things sy'n mlaen da fi a siod ffilm a bell tu ôl fel pob un arall fyd. So, joiwch eich diwrnod, tara.